Бүгүн биһиги Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар бу оскуолабыт күнүн бэлиэтии сылдьабыт. Манна буоллаҕына бу сэтинньи 14 күнүгэр традиция быһыытынан биһиги уонча сыл буолла хас биирдии кылаастарга интегрированнай уроктары ыытабыт. Сөп, ол аата атын-атын икки предмет холбоһоннор биир уруогу биэрэллэр. Бүгүн биһиэхэ былаан быһыытынан 25 уруок көстүөхтээх. 25 уруокка биһиги учууталларбыт бэлэмнэнэн кэлэннэр оҕолору үөрдэ-көтүтэ атын уруоктары ыытаары ыыттылар. Ол курдук учууталлар бэйэ-бэйэлэрин ким кимниин уруок ыытарын билбэттэр. Мин бэйэм икки тус-туһунан предмети ыламмын холбооммун кинилэргэ туох таһаарабын. Эн кинилиин, эн кинилиин уонна предметтэрин ыйан тураммын этэбин. Кинилэр маны олус күүтэллэр. Ким кимниин түбэһэрэ наһаа интэриэһинэй. Хаһан даҕаны холобура ыраахтан көрөн бачча улахан коллективка улаханнык кэпсэппэт дьоннор иккиэн хомулла түһэннэр наһаа үчүгэй уроктары ыыталлар. Ол курдук холобура физкультура уонна математика холбоһор, нуучча тылын кытта автодело холбоһор, нуучча тылын кытта география холбоһор, ол курдук арааһынай интэриэһинэй уруоктар ыытыллаллар. Уонна саамай интэриэһинэйэ диэн холобура оҕолор оҕолору бэйэлэрин үөрэппэт учууталлар бу коридорга эрэ көрөн хаама сылдьар учууталлар кинилэргэ киирэн уруок биэрэллэрэ сүрдээх интэриэһинэй. Бүгүҥҥү биһиги уруоктарбытыгар эмиэ оҕолорго сүрдээх интэриэһинэй уруоктар буолан аастылар. Ол курдук холобура бу нуучча тылын уонна автодело уруогар Мария Владимировна уонна Валерий Александрович холбоһоннор Уруок ыыттылар, ол уруоктара буоллаҕына бу Алампа Соппуруонап Оккуодайыгар уонна куобах буһарбыкка диэри хайдах мин бу үчүгэйдик туохха да түбэспэккэ айаннаан тиийиэхпин сөбүй диэн оҕолор бэйэлэрэ карта оҥороннор кэпсээтилэр. Онно буоллаҕына цветной харандаастарынан үчүгэй баҕайытык кинилэр маршруттарын ыйаннар, бу центральнай трассаны хайдах туоруулларын, ханан туох муоста кэлэрин барытын бэлиэтээннэр сүрдээх үчүгэй технологическай ол картатын оҥороннор, туристическай карта оҥороннор сүрдээх үчүгэй дик Оккуодай алааһыгар уонна куобах буһарбыкка тиийбиттэр. Манна бүгүн буоллаҕына мин математиканы кытта технология уруогун холбообутум. Ону биһиги учууталларбыт Антонина Владимировна уонна Николай Прокопьевич эмиэ оҕолорго үчүгэй баҕайы умнуллубат уруогу биэрдилэр. Холобура, координатнай хапталга точкалары учуутал булуҥ диэн задание биэрбитигэр кинилэр точкаларын буллулар уонна холбообуттара туллук буолан таҕыста. Онтон бу туллук биһиги Алампа Соппуруонабытын кытта туох сибээстээҕий, тоҕо туллугу бүгүн кинилэр оҥорон таһаардылар диэннэр сүрдээх үчүгэйдик ырыттылар уонна ол ырыппыттарын кэннэ технология уруогар кинилэр маннык кыракый эрбиинэн эрбээннэр туллугу оҥорон таһаардылар уонна ол туллуктарын көтүттүлэр. Ол наһаа үчүгэй үөрэх саамай кульминационнай момена буолла. Учууталлар даҕаны, оҕолор даҕаны бэйэлэрэ астыннылар. Сөп. Маны таһынан биһиэхэ бүгүн буолла эмиэ сүрдээх интэриэһинэй уруок туох диэн «Весь мир театр и мы в нем актеры» диэн английскай тылы кытта обществознание кыттыһаннар бу Алампа Соппуруонап кини драматург, кини бастакы театр дириэктэрэ этэ диэннэр эмиэ оҕолорго хайааннар театрга, саха театрыгар драмаҕа бардылар. Уруок устата оннук үчүгэй баай интэриэһинэй мероприятияҕа сырыттылар. Маны таһынан Алампа соҕотох таптала Евдокия Константиновна туһунан эмиэ улахан кылаастарга 11 кылаастарга саха тыла уонна английскай тыла холбоһоннор сүрдээх үчүгэй уруок ааста. Ыка диэн эмиэ Алампа ырыаларынан сүрдээх үчүгэй ырыа ырыалары иһиттилэр уонна бэйэлэрэ Алампа хоһоонугар музыка айан холонон көрдүлэр. Оҕолор ити алтыс кыра алтыс кылаастар сүрдээх үчүгэй манна оттон үөрүүлээх баҕайы моменнар буолан ыллылар, оҕолор астыннылар. Ити курдук наһаа интэриэһинэй уруоктар сылын аайы ыытыллаллар. Манна буоллаҕына ити мааҕын эппитим курдук оҕолор сыл аайы кэтэһэллэр туох уруок буоларын уонна наһаа үөрэллэр бу учууталларын көрдөхтө маннык учуутал биһиэхэ уруок биэрдэ диэн ол күн олох уостан бүппэт кэпсээн буолан дьэ дьиэлэригэр тиийэн иһиллэр уонна ол учууталларын манна көрөннөр дорообо дыраастый наһаа үчүгэй эйгэ олохтонор онтон учууталлар буоллаҕына эмиэ бачча улахан коллективка кырдьык айах атан кэпсэппэтэх учууталлар маннык түмсэллэригэр хомуналларыгар бу сүрдээх үчүгэй көмөлөөх Ол иһин буоллаҕына биһиги оскуолабыт ол да иһин буолуо баҕар наһаа биһиги түмсүүлээхпит, маннык мероприятиеларга олох бары түмсэ түһэммит үчүгэй баҕайытык оттон тэринэн ыытабыт. Ол иһин биһиги мероприятиелара ыытыллар фестивалларга, концертарга куруук бастакы миэстэни улууска ылабыт. Биһиги оскуолабыт Алампа аатын 1996 сылтан сүгэр. Ол иһин буоллаҕына, бу оскуолаҕа үлэлиир хас биирдии, хас биирдии учуутал, хас биирдии үөрэнээччи хайаан даҕаны Алампа олоҕун үөрэтиэхтээх, чинчийиэхтээх диэн биһиги санаалаахпыт. Ол иһин буоллаҕына, маҥнайгы кылааска киирбит үөрэнээччилэр бу Алампа холуттан саҕалаан биһиги ханнык оскуолаҕа үөрэнэбитий диэн экскурсияттан саҕалыыллар. Хас биирдии кылаас Алампа олоҕун үөрэтэн, кини баай историятын, кини ыарахан олоҕун барытын үөрэтэн билэллэр. Кини Алампа бу сүрдээх дьиҥэр сымнаҕас майгылаах, аламаҕай, кэпсэтиинньэҥ уонна лирик, кини драматург, ол кини туох баар талаанын барытын эргиччи биһиги бу бэйэбит үөрэтэр оҕолорбутугар кэпсиибит уонна ону иҥэрэ сатыыбыт. Кини олоҕун ол кини талааныгар сүгүрүйэн холобур оҥостон, бу оскуолабыт күнүгэр Алампаны бары өттүттэн сырдатан, туох баар кини талааннарын, кини дьоҕурун кэпсээммит оҕолорбутугар үтүө холобур оҥостобут. Уонна бу Алампа аатын биһиги сүгэр буоламмыт, Алампаны үөрэтэммит, туохтан даҕаны чаҕыйбакка, кырдьык кырдьыгынан, туох баарынан, түмсүүлээхтик, бары бииргэ үлэлиибит, ханнык баҕарар ыарахан кэмҥэ бэйэ-бэйэни өйөнсөн, өйдөһөн, бары атын-атын эрээрибит, бары биир санааҕа тиийэммит, биир дьыала иһин күүскэ турунан үлэлиибит.